Governu liuhusi ministériu relevante sira fasilita tratamentu masál ba labarik sira ne'ebé ho kondisaun defisiénsia iha Konventu Madre Alma. Ministériu relevante sira ne'ebé organiza programa tratamentu masál ba labarik sira mak hanesan Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Abitasaun Komunitária, Ministériu Saúde, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino relata, prezensa governu iha Konventu Madre Alma nu'udar programa governu ne'ebé durante ne'e la'o iha área rurál munisípiu sira, entaun vizita governu ne'e hakarak iha envolvimentu doutór sira para fó asisténsia kontínua ba labarik sira. Governante ne'e husu nafatin ba inan-aman sira, nafatin fó domin, nafatin hakuak labarik sira durante sira-nia moris tomak. Aleinde ne'e, governu mós apresia Madre Alma sira, tanba husi sira-nia prezensa ida-ne'e bele iha esperansa boot ba madre sira para bele kontinua tau matan ba oan sira. Simbolikamente, ita hakarak mai iha fatin ida-ne'e, maibé iha fatin sira balu iha rurais, balu iha Aileu, balu iha fatin seluk, Ministériu Sosiál sempre to'o ba para haree. Ita hakarak iha link entre doutór sira para fó asisténsia kontínua iha ne'e. Ita mai para hanesan husu nafatin ba inan-aman sira ne'ebé maka ho kondisaun labarik hanesan ne'e atu nafatin fó domin, nafatin hakuak sira durante sira-nia moris tomak. Ita mós apresia ba Madre Alma sira tanba husi sira-nia prezensa iha ne'e, ita bele iha esperansa boot ba sira para atu bele kuidadu ho oan sira ne'e. I ita mós apresia ba doutór sira para ho nune'e sira mai konsulta jerál iha ne'e. Ho nune'e para semana-semana sira, domingu ka sábadu ka sira bele oras ida oras rua sempre mai haree fila fali saida mak falta, saida mak kurang ne'e. La'ós de'it ne'e, maibé ospitál iha munisípiu sira, klínika sira mós, ita sei organiza para sira espesífiku halo konsulta ba kondisaun hanesan ne'e. Iha fatin hanesan reprezentante Madre Alma, Justina Santos hato'o agradese ba prezensa governu hodi fó tratamentu saúde masál ba labarik sira kondisaun defisiénsia iha Konventu Madre Alma. Ya, labarik sira, ohin loron, ami Irmãs Alma, ami agradese tebetebes tanba labarik sira ne'ebé durante ne'e, sira ne'ebé ho ami iha ne'e, sira hetan atendimentu, maibé sira ne'ebé hamutuk ho inan-aman sira, ami bá vizita halo tratamentu, halo terapia iha uma, sira ladún hetan ajuda. Ne'ebé ida-ne'e oportunidade di'ak tebes ba sira. Ami konsege balu la mai, mas tanba situasaun. Madre Justina subliña, labarik sira ne'ebé daudaun hetan tratamentu na'in 19, maibé balun bá halo tratamentu no balun bá eskola, ne'ebé totál labarik sira iha Konventu Alma ne'e hamutuk na'in 25. Reportajen Epifania de Carvalho, Dores Pai, Televizaun Timor Post.